Hello, Sithil Technology in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atu chun in Facebook ah a hung lar ngaimi cu Google Translate ah kan Laiholh tein ai let kho cang timi kha si. Le cucaah cun kan van hmuh cio cang ko lai i mah cucu zeitindah Google Translate ah kan Laica Hakha ca tein translate kan tuah ve lai timi kha tutan video ah a thiam rih lomi hna caah cawngṭi dingin zohṭi ding ka van in sawm hna. Pakhatnak cu Google ah hin na van luhpiak lai. Cun makha Google a cung dot te ah khan Google Translate timi te khin na van ṭial piak lai. Ka hin ai ṭial cia cang caah lai rak ka van hmeh lai. Maka Google Translate a van kal khawh hnu khan hika zong hin hman khawh si ko nain hika i ummi Google Translate timi te na van hmeh piak lai. Kha mata khan na van hmuh lai i hika zawn te hin ka chiah cia cang caah hika hin orhlei kap te hin a cheukhat nan caah cun Mirang in maw ka khat khat zong in a um kho. Le cucaah cun maka zawn te kha hman na duhmi ah khan maka te hi Hakha Chin timi te na van hmeh piak la le hika hin kei cu ka kawl cia cang caah cungah um cia le um cia lo si ahcun hika zawn Highland ka ummi te ah hin na van hmeh piak la i Hakha Chin timi te khin na hmeh piak a van chuah khan tikhin na van hmeh piak la ka te hin a chuak cang. Cun hika lei te na ṭial duhmi ca kha ka let a cung te na ṭial piak la le makhan translate zeitluk thla a translate khawh timi te kha kan van zoh tuah hna lai. Pakhatnak ah Mirang caan kan van ṭial tuah la. I love you timi kan van ṭial tuah lai. Ka zawn te ah hin kan dawt tuk tiah van leh ko he ṭha ngaingai. Cun Kawl in kan van ṭial rih tuah lai. Ne kawng la timi kan van ṭial tuah la. Kha ne kawng la uasan paoh kan ṭheh piak lai la ah khan na dam maw? Van ti ko he ṭha ngai. Cun Mirang in teh kan van ṭial rih tuah lai. Where are you from? Timi khi teh khoika in dah na rat? Kha khuata khan ti khawh a si. Le hi zawn te ah hin ka van ṭhetmi nikhat tein kan tuak si ahcun Mirang in Lai caah Kawl in Lai caah leh na duhmi kha ṭha deuh in a leh khawh ko tiah an ka ruah. Asinain Laica in Kawl ah Laica in Mirang tu ah khin cun kan ṭial ning tuk in a let kho rih lo. Mah cu tu cu tlawmpal aa ne chiat te hmuh khawh a si. Mirang in Lai tu ah si cun Kawl in Lai tu ah na lehmi tu khi cu hmaan deuh bak na leh khawh la. Laica in Mirang lei ah hiti bantuk thlen na duh tu ah khan cun tlawmpal te a leh khawh lo dawng dek khi um. Le tu ce kan van ṭhiat tu lai i hika i detect language timi zawn te ah hin Lai kan van chiahpiak cang lai. Hakha Chin kan van chiahpiak lai i hika lei i hin amah nih auto in thlen colh ko hi Myanmar Burmese ti ai thleng le Kawl caan a let malet lo ka hin khoika na kal lai. Timbe tua malu le takhan a van leh ko he. Cun a dang te kan van ṭial rih tuah lai. Na min na min hodah si? Tinna me bulu khole. Kha a leh ning khi na min hodah si ti khi a si le a tang van leh ahcun Tinna me bulu khole ti khi si le a hmaan pah ve ko. Khakha a leh ning kha tlawmpal te khi a van dang tawn. Cun hika zawn ah hin Mirang kan van thleng tuah la, Burmese timi zawn ah hin English in kan van chiah lai i hika zawn ah hin khoika na kal lai timi kan van ṭial ṭhan tuah la. Khoi sorry. Khoika na kal lai? Where are you going? Van leh dan te hi mak pah ve ko. Cun thaizing zei na tuah lai? What are you doing tomorrow? Ah, ta kho ngai ko he me he. Tutan ah Google Translate i kanmah Laica Hakha Chin a van telhmi hi thil ṭha tuk seh mi hi tutan ah thiam relo mi nih zeitin thla kan hman lai timi kha video tuah ka van duhmi si. Zohtu nan dihlak zong tampi kai lawm.